E 21 tau te whakataetae hākinakina o Ngāti Porou e whakahaeretia ana. I haere atu rā a Irena Smith ki te titiro ko wai te marae toa mō tēnei tau. He tū whakahīhī, he kawe i te mana o tēnā o tēnā marae ki runga noa atu. Te tau e hika mā, nau mai, hala mai, hoki mai ki te pūtake o te Ia tau, ka nui kē atu, ka rahi kē atu, ka kaitā kē atu ngā mahi pēnei. Hoi anō, hei whakangahau mā tātou, hei whakahuihui mai ā tātou tamariki mokopuna. Ko Waiparapara te marae i toa i tērā tau, nō te ākau o Tokomaru. I tēnei tau kua huri te wā ki te marae o Pākirikiri, hei tākaro anō mō ō rātou whānau hapū. Nā te mea Te Whānau-a-Rua e kāpā ki ngā marae mai Waiparapara, Pākirikiri, Tuatini me Te Aotāwarerangi ki Te Aotāwarerangi, Pai kē te te whakakotahi. Nā te rongonui hoki o te kaupapa i waenga i ngā uri e noho tawhiti ana i te wā kāinga, koinei te wā e hoki mai ai kia here anō ngā taura, kia whakahihiko anō te wairua whanaungatanga. Ko te hua mai, he mahi moni mō te marae tēnei āhuatanga, engari ko te hua mai ko te noho a te momo kotahi ki te whakataetae i a rātou anō. Whai muri anō i te whakaaetanga a Ngāti Porou i ō rātou kerēme Tiriti o Waitangi me te Karauna, he tau tēnei hei kōkiri whakamua i ngā kaupapa hei oranga mō te iwi. Ko ā tātou tamariki, mokopuna, tēnei he aronga ake mā tātou te whakarite he huarahi hei takahitanga mō rātou āpōpō, hei kawe i te mana o Ngāti Porou, ā, mō tōna wā ake tonu atu. Mā te whakapūmau i ngā kāwai tangata e kitea ana kei te ora te iwi nei me ō rātou marae. Irina Smith, Te Karere.